Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat AKW Makassar dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudari yang sedang menderita sakit dan menghadapi beban pergumulan berat saat ini, kiranya Tuhan Yesus memberi kesembuhan dan kekuatan kepada saudara kita. Kepada jemaat yang telah memberi perhatian kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat-Nya kepada saudara-saudari. Lahu mengarade rohata memasuki perminggota martang yang nauho mahita di bagasa rohata be. Amin. Tapuji matuhata marhite edesia nomor sia ayat sada sahatu ayat tolu. Mari hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Sono do di do Tuhan Jehovah, joon na maahu, jala alusakku ma ibana, say dong anakku do ibana jupa hagugutan, peluangku do ibana jala marmulia ibana bahenoku. Saya pemahopokku do ibana sari matua. Martua do nahudul di pangodingan ni natumibul i jalanamia di linggoman ni pargogo nasuhatu dosan. Nama dok tu Jehovah
hapor suhaku, jala partono bataku debataku, marhapor ursal tuho doahu. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale amanami parasi roha na sumurung, debatani hatuaw nami, wingot hamido di akarion, panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, pahibul maroha nami, jala perbadai, mamikiri sudena di tinaon nai, patadahon matu hami dosa nami, asa diarsakon roha nami, asa hupopomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami, jala asa hupasaut hami lomo ni rohani na manobus hami, asa martua hami marhite sian rodi saleleng-leleng na, say patupa mai di hami marhite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Tapuji Tuhan ta marhite edes yang nomor operas 70 ayat 1 dohot ayat 2. Tatangihon ma patik ni debata, ima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, iko pasagapomu donatorasmu, asa bartuaho, jalaleleng mangulu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unak ho mamunu, patik papituhon, unak ho mangalakup, patik pawaluhan, unak ho manako, patik pasiahon, unak ho olo mahatidakon hata nasotutu, maralau ho dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi do haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu, manang naposona buawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasa ni donganmu. Songoni masatna atau gerak mangidogogo mahita. Ale Tuhan debata, saya pergogoi mahami, mangulaho nao bartu patimi. Amin. Tapuji Tuhata marhite edes yang nomor 120 ayat 1 dohot ayat 5. Lambung
Tato poti madosata nagodang itu adopan ni debata, tapau dube marohata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, para sirohan na sumuru, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami, halak pardosa na dangolon rotu julom ni habangsa habadiaun mi, manopoti jala mangagukod dosa nami, masajojot harsahi hami ho, marhite-hite pikira dot hata, dohot pabahinan nami naruai, dang haholongi hami ho sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, nang doso diri nami hubahin hami, dibaheni tamado hami rimasanmu, jala uhumanmu, hami tu hamatian saliling ninileng nai, alai nama purus mahami nuaing tu asini roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan di dosa nami saluhutna, sairupi mahami parubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham, si Pangulo hami dohot ala ni guarmu nabadiai, ale Tuhan, saya asima roham di hami halak nadangolon. Tapi gemahata baga-baga taringo tu hasisani dosa. Para siroha jala pardegan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang, dang dibaheni tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dibaloso tu hita hobar tu akka hajahatota, songon asini rohani amana, mida anakna, asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana, hasagapol madi debatana di gijang. Amin. Tabegi ma ede puji-pujian siankor para puan para hari Kamis.
Tapuji Tuhata, mari kita buka ede nomor 405 ayat 1 dot ayat 2. Aineng manua hosian dosa, gugumudani Tuhatai, tatumai asa sonang roha, nagogo tutu mudari tu paluahonmo, mudari Epistel di minggu ta di manogoton songon patujolo ni jamita imana nienet sian Markus 10 ayat 46 saha tu 52. Markus 10 ayat 46 saha tu 52 tajahama secara responsoria. Si Bartimeus namar pitungi dungi di bongoti nasida ma huta Jeriko, jadi dina ruar ibana sian Jeriko rapon sisiana dot halak natorop adong mana hudul disi di pinggol ni dalani sahala si panehenehe nama pitung si Bartimeus anak ni si Timeus. Lado mamisang ibana asa sipnian alailam digogodo majouhon ale anak ni si Daud asi marham diahu. Jadi hatok maibana hehe lao madapoto Yesus lao stading do anggo ulosna. Dungi di dok Yesus matu ibana laho maho di pangolu haporsion mi doho jala mamitor marnida ma matana laos di huton ma Yesus di sidalanan nai songonima sahatna martua doakan atu mangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Tapuji Tuhata marhitekor parupua Deborah.
Tapuji Tuhata marhite ede sian nomor 810 sada ayat sada dohot ayat 2. Tidakon maha porsiautai songon na hitan didakon idongata saha porsiaun disadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mapalangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anani debata Jehovah nasasadai imanani tubuhon di si Maria nagabe-gabian santon di parbadia andorang suabuhan ido Tuhata natu mau na bernit di panguhuman ni silatus namate terpajal lo ibanda dia pinar silang natua tuduan watoru tung ditanom nama mengulu dia are patoluhon nama naik tu surgo lahundur tu siamun ni debata Jehovah nama naik pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamula soko tu tanoon mangumi halat na mengulu do namate au porsia ditondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panala Kristen akan nabadia do di dasan di dosa do di atai na mendok mula mangulu do soko dagit nyahal nong mate do dianguluan na surasuda amin. Tapi kima ede puji-pujian Syankur ama Ebenezer.
Tapi kema titing na masa di huriata di nasa minggon. Warta jemaat bagi kita pada minggu ini. 1. Nama minggu kita hari ini Minggu Info Kapit. Artinya bila ia berseru kepadaku, aku akan menjawab. Mazmur 91 ayat 15a. Statistik A, berita pernikahan. Warta pertama dan kedua akan menerima pemberkatan pernikahan saudara Pendeta Enrico Lambok Sinaga STH, putra Bapak Berlin Sinaga, Ibu Lisnida Buru Syanipar. Jemaat HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan, alamat Jalan Abdul Qadir BTN Hartako Blok 1 SA nomor 3 Makassar, dengan Febriani Riatua Buru Hutasoid, putri Bapak Buhama Pasu Hutasoid, Nahinan, Ibu Deliana Buru Sinaga, Jemaat HKBP Aik Nauli, Bida Ayu Resort Aik Nauli Bida Ayu, alamat Bida Ayu Blok F nomor 124 Batam. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu 24 Februari 2024 pukul 8.30 WIB. Tempat Gereja HKBP Pasar Rebo, Resort Pasar Rebo, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. B. Baptisan. Pada hari Minggu 3 Maret 2024 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan sakramen baptisan kudus kepada anak-anak. Kepada orang tua yang hendak membawa anaknya ke dalam baptisan kudus, agar mendaftar ke sekretariat gereja dengan membawa fotokopi akte kelahiran jika sudah ada. Bagi yang bukan anggota jemaat HKBP Makassar, agar membawa surat keterangan dari gereja asalnya. C. Jemaat baru. Pada hari ini Minggu 18 Februari 2024, Gereja HKBP Makassar telah menerima jemaat baru, yaitu yang pertama, keluarga Bapak Deki Mangundur Situmorang, Ibu Henny Epa Juliana Boru Pasaribu, dengan satu orang putri Kilie Michelle Boru Situmorang, yang datang dari Gereja HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur, Distrik 27 Borneo, sekarang bertempat tinggal di Jalan Yusuf Bauti, Perumahan Citra Garden, Klaster Golden Tulip nomor Blok I 3 nomor 36, Pacinongan, Goa, masuk wilayah Filipi. Kepada keluarga yang tersebut kami mohon berdiri bila hadir. Ya, terima kasih. Yang kedua, keluarga Bapak Tota Andika Sumaredi, Ibu Pani Pita Melani Boru Simanjuntak, dengan satu orang putra Tuani Diander Pota Sumaredi, yang datang dari Gereja HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari Medan Distrik 10 Medan Aceh, sekarang bertempat tinggal di Grand Mas Residen Blok D nomor 14 Barombong, masuk wilayah Galilea. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya. Apabila keluarga hadir, dimohon untuk berdiri. Ya, baik. D. Jemaat pindah. Pada hari ini Minggu 18 Februari 2024 telah pindah jemaat keluarga 1. Nyonya Marulam Jaminar Sitanggang Marta Numpi Boru Sihombing, alamat Tanjung Dapura nomor 8, pindah keanggotaan menjadi Jemaat Gereja Toraja, Jemaat Tanjung Marannu Klasis Makassar. 2. Nyonya SE Sinaga Rita Sesa Boru Reja Guguk, alamat Jalan Todopuli 1 Setapak 1 Blok 24 nomor 28, pindah keanggotaan menjadi Jemaat Gereja Toraja, Jemaat Niel Prumnas Klasis Makassar Tengah. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya di tempat yang baru. 3. Dewan Koinonia kategorial.
pertanggungjawaban dan pembubaran panitia Natal kategorial HKBP Makassar. Pada hari Kamis 15 Februari 2024, panitia Pesta Natal Sekolah Minggu HKBP Makassar telah menyampaikan laporan pertanggungjawaban pelaksanaan pesta dan telah diterima dengan baik oleh semua peserta rapat. Selanjutnya, kepanitiaan Pesta Natal Sekolah Minggu HKBP Makassar dengan resmi dibubarkan oleh Pendeta Resort. Adapun hasil pertanggungjawaban Pesta Natal adalah sebagai berikut: pemasukan 21.500, pengeluaran 16.771.141 rupiah, sehingga saldonya 4.728.859 telah diserahkan ke Huria. 4 Dewan Marturia, 5 Dewan Diakonia, gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. 6 Kesekretariatan, pelayanan, ibadah, kebaktian wilayah masuk pukul 19.30. Yang pertama di wilayah Filipi, di wilayah Filipi hari Selasa 20 Februari 2024 di rumah keluarga Sintua PRM Sinaga Inang Air Boru Tambunan, BTN Bakolu Blok B 4 nomor 14. Wilayah Kolose Selasa 20 Februari 2024 di rumah keluarga Sintua B Samosir YK Boru Silalahi, Kompleks Panakukang Mas 2 Blok D 3 19 Antang. Di wilayah Roma, Rabu 21 Februari 2024, di rumah keluarga Letkol Purnawirawan Dr. Andus DJ Gultum, Inang A, Boru Samosir, Jalan Andi Mapanyuki, K910, Kompleks Perwira. Di wilayah Galilea, Rabu 21 Februari 2024, di rumah keluarga P. Siregar, Inang Sintua E, Boru Silain, Perumahan Sultana Residen, Blok A nomor 43 Barombong. 8 Pengumuman kebaktian minggu di pos pelayanan Goa. Paduan suara di pos pelayanan Goa. 1. Pada hari ini Minggu 18 Februari 2024, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Punguan Kor Ama HKBP Tamarunang. Ibadah masuk pukul 18 WITA. 2. Pada hari Minggu 25 Februari 2024 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Ama Ebenezer. A1. Praktik mandiri. Sesuai Surat Sekolah Tinggi Teologia Indonesia Bagian Timur STT Intim Makassar nomor A5-937-1-2024 tertanggal 31 Januari 2024 perihal permohonan tempat pelaksanaan praktik mandiri. Oleh karena itu, dengan ini disampaikan mulai tanggal 22 Februari sampai dengan 23 Juni 2024 akan melaksanakan praktik mandiri di HKBP Makassar. Adapun nama-nama yang akan melaksanakan praktik mandiri adalah sebagai berikut. 1. Elizabeth Lutuna. 2. Elizabeth Leni Benu. 3. Yenindra Yohana Mua. 4. Tirsa Afening Nabuasa. Untuk yang disebut namanya mohon bangkit berdiri. Baik, selanjutnya kita masuk ke Warta A3. Sidang MPL PGIW Sulsel Bara tahun 2023. Sidang MPL PGIW Sulsel Bara tahun 2024 akan dilaksanakan pada tanggal 22 sampai dengan 24 Februari 2024. Tempat pelaksanaan Hotel Racing Makassar, Sulawesi Selatan. Pendeta Resort, Pendeta Riz Jenson Simamora MTH MM akan mengikuti sidang MPL PGIW Sulsel Bara tersebut. Tuhan Yesus memberkati perjalanan hambanya. 4. Ruas Marguru. Pada hari ini Minggu 18 Februari 2024
Gereja HKBP Makassar telah menerima ruas marguru, yaitu keluarga Bapak Brian Yeskiel Purba, Ibu Kristina Banuarea dengan 1 orang anak mereka. Mereka datang dari gereja GKII yang bertempat tinggal di perumahan Gria Nur Asila Blok D5 nomor 16, Desa Marupa, Maros. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya. Untuk itu kami mohon keluarga hadir untuk bangkit berdiri. Terima kasih. A5. Undangan rapat Panitia Pesta Pembangunan Pos Pelayanan Goa pada hari Senin 19 Februari 2024. Ketua Umum Panitia Pesta Pembangunan Pos Pelayanan Goa, Amang Pendeta PDM Lubis MTH, mengundang seluruh panitia untuk mengikuti rapat. Rapat dimulai pukul 19 WITA, bertempat di gedung sekolah minggu. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. Kedua, Nyonya Sintua B. Banjarnaor JG Boru Manulang. Ketiga, Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. AHH Manurung. 5. Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. 6. Nyonya T. Sitanggang Boru Huta Barat. 7. Nyonya Situaka Gultum CH Boru Pardede. 8. Nyonya EJ Sitorus C Boru Panjaitan. 9. Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. 10. Nyonya Sintua AT Simanjuntak SLN Boru Siahaan. 11. Sintua Dr. Andus P Tampu Bulun. 12. Nyonya Sintua JB Hutagalung H Boru Huta Barat SPD. 13. Nyonya S Yanipar SP Boru Pasaribu. 14. Theo Pano Togar Marpau. 15. Leora Joyce Boru Sigalingging. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, kiranya Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 19 sampai 25 Februari 2024 ada 12 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 2 anak sekolah minggu. Ulang tahun pernikahan ada 4 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian Sopo Talenta gedung sekolah minggu dapat kita lihat di titik yang ada di kita masing-masing. Untuk laporan keuangan, laporan pemasukan dan pengeluaran juga boleh kita baca di warta jemaat yang ada di tangan kita masing-masing. Demikianlah warta jemaat pada kita pada hari Minggu ini. Terima kasih. Tapuji Tuhata Marite Ede nomor 117 ayat sada sambil mengumpulkan persembahan. Lusur daing kota ludo
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangarajai hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamua kamanami nanami. Hata ni debata na yang tari pardihita. Di bagasan mingguta sedarion. Imana tersurat di Psalmen 25. Mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10. Psalmen 25 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10 hujahama di tongat-tongat. Ede sian si David. Hodo ali Jehovah dihalunguton rohakku. Ali de batakku marhaposan tu hodo au. Unang tungpaila au. Asa unang marsurak-surak aka musukku mida au. Dang taheta gamun tarura sudea kana makaposiho. Sai meila dusugut akka pangose soada alana. Ali Jehovah sai pabotohon matuau akka dalanmu. Jala ajarhon tuau akka bogasmu. Sai togu-togu maau tu bagasan hasitonganmu. Jala ajari au. Ai hodo debatani hatuaok. Hodo na huhaposi ganupari. Sa ingot maali Jehovah akadenggan di basam dohot asini roham. Ay siyan narobido akai. Sa yunang paingot-ingot akadosa ni haposokku. Dohot pangalosyoku. Sa ingot maawali Jehovah hobartu asini roham. Ala ni denggan ni basam. Pardinggan basa jalan abonar do Jehovah ala ni di podahod do dalan natigori tuaka pardosa. Di parnonohod do uhum tuaka nadangol jala diajarhod dalan na tuaka natarjepol. Asiniroha do tahasitongad do sude dalan ni Jehovah diaka na mangaraduti padanna dohot aka panidangyonna. Ido saatna saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Mazmur 25 ayat 1 sampai 10. Dari Daud, kepadamu ya Tuhan kuangkat jiwaku. Allahku, kepadamu aku percaya. Janganlah kiranya aku mendapat malu. Janganlah musuh-musuhku beria-ia atas aku. Ya semua orang yang menantikan engkau takkan mendapat malu. Yang mendapat malu ialah mereka yang berbuat khianat dengan tidak ada alasannya. Beritahukanlah jalan-jalanmu kepadaku, ya Tuhan. Tunjukkanlah itu kepadaku. Bawalah aku berjalan dalam kebenaran-Mu dan ajarlah aku. Sebab Engkaulah Allah yang menyelamatkan aku. Engkau ku nanti-nantikan sepanjang hari. Ingatlah segala rahmat-Mu dan kasih setia-Mu ya Tuhan. Sebab semuanya itu sudah ada sejak purbakala. Dosa-dosaku pada waktu muda dan pelanggaran-pelanggaranku janganlah kau ingat. Tetapi ingatlah kepadaku sesuai dengan kasih setia-Mu. Oleh karena kebaikan-Mu ya Tuhan. Tuhan itu baik dan benar. Sebab itu Ia menunjukkan jalan kepada orang yang sesat. Ia membimbing orang-orang yang rendah hati menurut hukum. Dan Ia mengajarkan jalannya kepada orang-orang yang rendah hati. Segala jalan Tuhan adalah kasih setia dan kebenaran bagi orang yang berpegang pada perjanjiannya dan peringatan-peringatannya. Demikian firman Tuhan. Dihamua kadongan nahi naholongan iko dohonota jala hati dakonota do dangadong jolma na sempurna. Semua orang tidak sempurna. Allah setiap langkah, setiap hari, setiap waktu pasti ada kelemahan. Bahkan sering dohita madabu tu bagasan dosa.
Bahkan alani dosa dohot alani ketidaksempurna atai. Di sido hita jojot gabe saya mabiar di perdalanan ninguluta. Merasa dan memiliki kekuatan. Dan memiliki gogo molo mangalak kita, molo merdalak kita, bahkan molo mangula siulauta kita. Tarsonido nang panguluan ni si David. Panguluan ni si Daud. Nang pe ibana raja na pinilit ni debata. Nang pe ibana raja di tonga-tonga ni halak Israel. Nang pe ibana raja na langsung tinodo ni debata dang na tinodo ni jolma. Alai dihilalai bana do ketidaksempurnaan ni bana di bagasan nguluna. Dihilalai bana do perdosa ibana. Jala disadari ibana do kekelemahan dohot pangalahona naso sitong dia dupan ni debata. Laos disadari bana do dinasa pangulonna tanpa adong na mangurupi ibana dang mampu ibana melangkah dang mampu ibana margogo jada dang mampu ibana manguluhon bangsa Israel. Di sude perenungan ni ibana, di sude perenungan ni si Daud, di patol hasibana mai diturpuk tahun secara khusus di Psalmen 25 ayat 1-10. Di hati dakon ibana do di Psalmenon perdosa gudang do ibana bahkan mulai sian haposonna dang dibela ibana dirina dina lemah ibana dina hurang ibana di perdosaonna alai di pa sahat ibana di pabua ibana do itu debata sahat do di hati dakon ibana dosa ni haposo onna alai nang pe perdosa ibana nang pe na hurang ibana dia dupan di debata di sido ibana mangido hasesan ni dosa sian debata. Di sido ibana mengaku dosa jala sahat tu na bertobat sia dosa do pangalosionna asa boy dihilala ibana muse padonganion ni debata. Laos dihilala ibana do ketidak sempurnaan ibana gabe sejot tahutan ibana di bagasan dirina. Bako namai manusia manang halak na adong hahurangan na kelemahan na saya totong doi di paihut-ihut ganggu ni roh abik kebimbangan bahkan kekhawatiran di bagasan nguluna. Ido na terjadi di bagasan nguluna ala sai di paihut-ihut ibana perdal ni nguluna na sumargogo ketidaksempurnaan sai dihirim ibana do akamusuna ning mangarongom ibana. Ala ternyata gudang do musuh ni ibana. Dakolan Raja Saul na ginatina. Alay dohot do ng keluarga na nangakanakon na. Dohot do ng akabangso-bangso na asing na maralo tu ibana na dihilala ibana musuh. Kiri kanan gudang musuh na sema ben ibana dang tenang nguluna. Ketidaksempurnaan ni maben ibana selalu khawatir di bagasan perdalan ngulu. Jala laos ala ni dosa dot ala ni ketidaksempurnaan di sido ibana merasa dan margugu molalan ibana mangalaka sai tapai hutihut di pesalmeni mulai sian pesalmen sada 150 manang napiga pasal di sina sinura ni si Daud saya dipatuduhon ibana do ketergantungan ni ibana tu debata dang mampu ibana mangulau-ulona, dang mampu ibana manguluon bangsa Israel, dang mampu ibana mengambil keputusan, anggoso debatana mengurupi ibana. Di kenyataan di perdalanan ibana, asal holat dirina mengambil keputusan, asal dirina ma diasakon ibana, madabu do ibana tu dosa. Alai molo serap ibana dohot debata, saya terpaut ibana tu debata, serap ibana dohot debata, di sido ibana, boy mangulau-ulaun. Bahkan sahalak raja na luar biasa di tonga-tonga ni bangsa Israel na boy pabidakon bangsa Israel na lubi bidang sian lubi sian na pinatupan ni Raja Saul. Di simataida peran dohot fungsi
dohot hinatabuni molo sairap dohot debata dinasa perdalanan ni ngulut. Siani mahita nuaing jaos ta aplikasi hot tu dirita kamanga kenang jami tau na samar perbue buanot tadi tongani bagasta. Perjulu ikut sadarat taduhita tidak sempurna. Ketidaksempurnaan ikon naing melekat di bagasan nguluta sotung tahilalanong sempurna hita sudi di bagasan perdalanat tadi tonga-tonga ni pertibion. Ketidaksempurnaan molo ta sadari di bagasan nguluta di sido hita membutuhkan selalu berpikir, selalu berusaha mabain asabui dumengkan, asabui umuli perdalan di nguluta, asabui hobar tulomoni rohani debata perdalan di nguluta. Ala halak na merasa sempurna, dia tidak mau belajar. Halak na merasa sempurna, dia tidak mau melihat dirinya, introspeksi diri. Dakya. Alai halak na menada di dirina na hurang sikop, tidak sempurna. Di sido ibana olo maparesohot dirina asa dipauba, jala olo marsiajar terlumubi ma marsiajar siat debata songon si Daud. Alai mula tadok tidak sempurnata di sudi pada ninguluta dang nagabi pada kita siat debata. Dang nagabi mabek kita minder sian perdalanan ninguluta. Dang nama bek kita gabi sumurut sia parsaurata do sia parngulota tu adupan ni debata. Alai justru di kelemahatai di sido hita rotu adupan ni debata ido benar dok di tiki hagalio taido hita diurupi debata di tiki hagalio taido ro debata menyempurnakan hita di bagasan perdalanan nguluta di tonga-tonga ni pertibon. Ahape aktivitas ta, ahape ulota, ahape na tapatupa di bagasan nguluta di sido debata hadir menyempurnakan hita. Wahado hita asalam sempurna di bagasan nguluta losongoni lam sempurna diadupan ni debata. Totu nomotikna adong tolu menyempurnakan nguluta diadupan ni debata. Na perjolo ikon naing dengan mardame hita dohot debata di sido hita disempurnakan. Alai molo somardame hita dohot debata merasa asing hita siat debata di sido hita lam takas makilala ke tidak sempurnani bahkan di aktivitas di nguluta gabidang sempurna di bagasan nguluta. Mardame dohot debata ido sada naum marga asabui hita takas makilala kehadiran di debata mengisi ketidak sempurnatai asal lebih sempurna hita di bagasan nguluta. Buhado molo hita neng mardame tu debata. Totu ikun pajonokot tama dirita tu debata. Pajonokot diri tu debata dos dolapatan ni mengundang debata selalu hadir di sudi perdalan nguluta jala hita hadir di adopan ni debata jala dakya terputus hubungata komunikasita persaurata do debata di bagasan nguluta di sido perdamiata do debata molo halak na mardame molo halak na pajupang do debata di bagasan dame totu di sudi perdalan nguluna totalitas ngulunai betul-betul do di pasah tu debata jala debata mangula di bagasan ibana. Pajonok ko diri tu debata meragam jojo ni debata tu hita di pertikian nuai. Boy doi marhita na setotong teratur hita martangiang pajupang do debata. Boy doi marhita na teratur hita majaha hata ni debata mabiki hata ni debata. Boy do pajonok ko dirita tu debata berdamai do debata marhita na setotong mangula persuruan ni debata mangula lomo ni rohani debata pasidikon nasohina lomohon ni rohani debata. Ido lau mengisi ketidak sempurnata. Molo naung hadir debata, molo naung debata ro di bagasan nguluta, di sido diisi, jala di sido di padame, jala gabi lebih sempurna hita di bagasan pernguluta. Dapat dua hon
asa boy hita sempurna di bagasan nguluta nahing lam takas tahanguluhon mardami hita dohot dirita. Dia dona paling tari dan wang di bagasan nguluta sana mardami hita dohot dirita. Ahado bukti nyata mardami hita dohot dirita. Salah satu bukti na boy patuduhonota nang mardami hita dohot dirita ima rade manopoti dosa dia dupan di debata. Molo semardape do hita do dirita dosa isai totong doai margurasa di bagasan rohata bahkan mabe kita dang normal di bagasan perdalanan ningoluta. Unang jol tado dang normal gabe jut mabe kita dang sonang manglaka dang sonang mangula apalagi molo di dok di hata batak maralo hati-hati tu pusu-pusu di dirita sai marputar-putar akka dosa lo taurangat. Molo nung mardami hita do dirita di sido hita rotu adopan ni debata mangido hasisan di dosa di sima jupang pertobatan di sima jupang penyesalan akan kekurangan do takadosa dosata dia adopan ni debata bahkan dosa sian haposota roh hita mengaku tu adopan ni debata jala halak na olo mardami di bagasad dirina olo pahebakon potensi na nilihon ni debata di dirina. Manada potensi na nilihon ni debata di dirina. Jala sangat berpengaruh doi molo tatada potensi di bagasan nguluta siani hita ta pahebangi mangula ula lomoni rohani debata siani mahita gabilam semangat mangula ulot. Ido na gabi perpudion dak boto nang piga hita mana bobotoi molo tu kada dana nuaing ngase dibuan tu ahli psikiater apalagi nama status sekolah lao memereng dia do bakatna dia do na boy menonjol di diri ni anak kotai amang napiga tahun ni saya dong nuaing klinik lao menerima mengukur songo dia do potensi ni danak termasuk akiuna sadia ngadongin wain wasa perluin ala molo naung diboto dak danak naung adong potensina di sido ibana percaya diri di sido ibana bersemangat sianido ibana margogo mangula-ulaon ala yang kusitad de dotong diri na tong pahama mangula-ulaon na dang semangat molo sitad de diri asa termasuk do nang songoni hita ikut taboto do potensi ta ahado lota ahado sebakata ahado gugutta dia do pan ni debata jala hobar tu persuruan ni debata siani do hita semangat mangula lomoni rohani debata di bagasan ngudut ala yang go sarong do tangarong bu itolap man berhu pitaho nin narpani horan lau marid di pe lau merkur nang tola pa unda sektoran turgali dang semangat na pasti do dangarong semangat ni mang merhu alai molo nang ditada potensina di sido hita lam berusaha mengembangkan potensi jala disima hina argani molo mardame hita dohot dirita mardame hita di bagasan nguluta jala halak no mardame dohot dirina di sido ibana semakin kuat molo dong pe roa kapangujunan di sido ibana dang rapuh di bagasan nguluna. Molo nang porsea ibana di dirina adong kekuatan, adong gogo di bagasan dirina, adong potensi, apalagi molo nang rap doh debata di sido ibana gabe boy margogo mana so dia pena masa di nguluna. Jalalaus di sido jupang pakirimon, jalalaus di sido jupang pengharapan di ngulu ni na porsea ala nung adong potensi di bagasan dirina. Asa menguatkan diri, potensi diri, jala asa boy berkembang potensi hobar tulomoni rohani debata di sido lam gogo hita mangalo na masa mangalo akan nanang mangarongo pita gabi boy hita lam marpakirimon hobar tulomoni rohani debata jala napatuluhon asa boy tung takas tahilala diri tai narap dohot debata dakola mardame tu debata dakola mardame di dirita alai do mardame nang tudong ajol
Na tolu halidang boy lupa, mardame dohot tudonga jolma na marlapatan mengutamakan hak-hak orang lain di bagasan ngoluna. Halak na olo mardame dohot halak, rela doi berkorban demi orang lain. Halak na olo mardame dohot donganna, disido di patuduhon ibana, dakolan kepentingan dirina na perlu alai dohot do kepentingan ni halak jala disido boy jupang kebersamaan dohot halak na asing. Dohot gudang do pesa sitong na nabuy ulota nabuy patupota bohado hita samardame dohot dongata jolma asamardame dohot akana humalia kita songon na sa itadok misi ni debata marhiti Jesus Kristus na rotu tonga-tonga ni pertibion padamehon jolma tu debata dohot padamehon jolma tu jolma alelok sekaligus doi lao mabuak kita manada di haluaun na pinatupan ni debata na usahat di bagasan mulut. Ido lau pabor hatok kita, manang lau mengisi diri ta asal lebih sempurna, jala asa boy gabe percaya diri kita, lau mangula ulaun, dohot lau patupa lomo ni rohani di bagasan perdalanan ni ngulut. Tentu upah hasil perbuai ni halak naung disempurnakan. Disido hita boy lamar perbuai di bagasan nguluta. Lobi sian perbuai ni marhite sian na taula alai sahat doi perbuai na jupak kita di ngulu na saliling ni liling na pinaradi ni debata di hita. Alai tiki mengajar anak tuari di tiki mengajar anak sidi luar biasa suku-suku ni danak. Ala kebetulan kami belajar tentang hukum Taurat ke-8 ke-9. Jadi di sukum alahudok salah satu manusia na setagwari na maka tidak konatan setutu termasuk doi pengkhianat, termasuk doi berbohong atau berdusta. Jadi Roma danahon takut atau polosian di suku-suku ini. Orang yang berbohong, orang yang berdusta termasuk bisakah itu masuk ke surga? Enggak. Ya apa langsung dah kaget, bahasa sukunon yang bisa itu masuk ke surga. Suku-sukunya si tong don yang alai kaget tahu mabigi ala sian anak si di manukuni, walu si mananget. Tentu orang pembohong, pendusta, pengkhianat itu tidak masuk surga, tetapi dia pun bisa masuk ke surga asal mau bertobat. Itu rahasianya nih. Oh, biar roh aku sotong dilala rohana rupani haiba na berbohong berarti yang doh biatu surga sotong naido nang dipikirin na roh rupani sema biar lo mengelusi ala hudok matibana pendusta atau pembohong dan pengkhianat kalau dia mau bertobat dia masuk ke surga. Salah satu pola berpikir ni hita jolma mai diwakili danahi anak sidi na baru belajar untuk lebih dewasa tentang firman Tuhan. Ternyata sian pendangan do pemahamani nunga taboto hape moloso disempurnakan kita manang moloso dakas di paia sita dan terjalohi ta hape harajau ni debata dan terjalohi ta hape ngulu na saliling ni liling na alai macai rekot molo adong pertobatan song nandok nanakin di sido HP lebih disempurnakan songon na pinangido jalatangi yang ni si Daud maraduk perdebata asa dipaias ibana asa diburi nasa dosana asa boy ibana mangulu jala boy ibana majalo kesempurnaan di bagasan ngulu di hamakadongan na hinaholongan halak na boy disempurnakan. Jala halak na pinalua jala na niurupan ni debata. Di sido ibana boy melangkah. Di sido ibana boy mardalan hobar tulomo ni rohani debata. Ido benda di dok topik ni minggutta sadarion. Tuhan menunjukkan jalan kepadaku. Manang Jehovah pabotohon akadalan na tuau. Dalan na pinatuduhon ni debata.
tu hita tu ngulu ni jalma ima dalan na naing sibuluson na asabui dapat kesempurnaan jalabui dapat tita tu ngulu na saliling-liling na jalabui tabulu seperti bion di bagasan pos ni roha do di bagasan ngulu na ho Bartolomo ni roha ni debata ido ubain na sa diajarhon jala sa dito nahon parpesalmen asa tung takasita rap dohot debata mangulu dohot debata jala mardalad dohot debata dinasa pardalan ni nguluta ido asabu hita melangkah sesong natadok nak dina patuluhon molo naung rap dohot debata melangkah hita di tonga-tonga ni portibion melangkah dia kaulota di sido hita boy menghasilkan membuahkan yang terbaik di bagasan nguluta jala tau lomoni rohani debata ala ido seta pangido jala ido tahirim boy yang merperbuai na hula alai tau lomoni rohani debata na hulai ai di kenyataan boy do godang na tau la merperbuai alai dang tau lomoni rohani debata justru merugikan do itu bagasan dirita nang tungolu sogut nang pinaradi ni debata di alai molodong pajupangi marparbue na taulai marparbue na nang sidalatai marparbue na talului alai taulomo ni rohani debata di sido hita dapotan ngulu na saliling nililing na di sido hita dapotan hanguluan hobartu na pinaradi ni debata molo naing lamhot hita di pardalanani jala hot hita majalo parbue siyan na taulay didok manakin diayat na parpudii hasito nga dodalan ni Jehovah diaka na mga raduti padanna dohot aka panidangyon adong dua hata na lao marguguyhok kita paborhatok kita asa tutuhi ta mardalan jala mangulu ho Bartolomo ni rohani debata berpegang kepada perjanjiannya dan peringatan-peringatan Tuhan. Perjanjian tadohot debata jala dia do janji ni debata di hita totu ikom ningotot tado janji ni debata di hita lehonon na di hita hanguluan na saliling-liling. Lehonon na di hita ngolu songon bangsa Israel dijajihon ngolu na dumenggan di tanah Kanan alai tu halak Kristen marhite haroro ni Yesus tutonga-tonga di portibion dijajiho di hita keselamatan ido no marga di ngulu ni naporsea ido no marga si hangolu honota jala si haporseata asama baik kita lam tabu mardala melangkah tujolo tua katiki naneng do di pardalanata di tonga-tonga ni portibion ala nunga dong jaminan siya debata jaji ni debata ima hanguluan na saling-liling alai molo nong adong pejaji ni debata di hita adong do singot-singot peringatan-peringatan ni debata tu hita di namardala kita tu pasidiko dirita sian ngulu na somarujahan di bagasan lomo ni rohani debata pasidikon ro nguluta lo rohata sian akadosa na mga bati hita di namardalan di hoyadupan ni debata pasidikon na kaulaw na solomo ni rohani debata ido ben na sedia jarho tu hita patik ni debata nga somal tadoki di badah minggu saiganu pari minggu do tajaha patik ni debata mengingatkan kita asa taingot gudang do HP naik ko si jaga honota si manatonota di bagasa dirita marhiti patik ni debata ala halak na mga lao si patik ni debata berarti tanghot ibana maniop jaji tu debata alai halak na majalo jaji ni debata marjaji dia dopan ni debata totong doi mangolu di bagasan ni debata ido paborhat kita ido margogoyo kita asa tutuhi ta mardalan jala mamolus obar tu dalan na pinatuduhon ni debata tu hita ima tuanguluan na saliling-liling na doh tulas ni roha di perdalanata di tonga-tonga ni portibion las rohata di portibion dapotan ngolu hita di ngolu na saliling na ido visi ni halak nga porsea ido visi ni akan na manguto Jesus jala tu sido hita diarahon marhiti terpuhon masuk mahita nuaing di minggu info kapit molo taida nakin di wartatai apabila ia berseru kepadaku aku akan menjawab
mertudu-tudu don tu haroro ni Jesus Kristus. Ala nunga masuk kita tu minggu si tahun ni Jesus Kristus. Mulai sian Septuagesima, Sexagesima, sahap musia tu minggu tanuain in pokapi. Bohado hita maju de bata. Bohado hita berserutu de bata. Sian nasa ragam ni pedal nunguluta. Bohado hita berserutu de bata. Lao rap dohot hita. Lao mangurupi hita. Di perdalanata di tonga-tonga ni portibion. Jala di sido dijamin de bata di dok. Aku akan menjawab. Alusan ni de bata do hita. Alai tapature ma dirita. Pardameata tu de bata tapature ma. Pardameata tu dirita tapature ma. Pardameata tu dongata jolma tapatupa ma. Ala nang mardami hita tu debata, mardami hita tu dirita, mardami hita donga jolma, di sido hita lusan ni debata, di sude ahana nang sulaun, siho basata, di tonga-tonga ni nguruta di portibion. Amin, mertang yang mahita. Mau lihat ma Tuhan di pasat rohanami di ho, di jauh-jauh tuhami, asa totok kami, jonok tu ho rap doh to, di sido kami disempurnakan, sian ragam ni kelemahan nami, bahkan bui hami haruar si ragam ni perdosaun nami, jala bui hami merdalan di bagasan pos ni roha, jala totong urupamu hami marhite na alusamu akatangiang nami, akapangidoan nami di perdalanan nami di tonga-tonga ni pertibion. Alani urupi hami marhite todim di porbadia, asa tahu hami, jala margugo hami, manghuto korap dohoto dinasa pardalanan ninguduna. Laos di bagasan minggu nami selerion tangya konon nami do tua do pamu nabadiai di dongan nami ya nakon ni huriam na naing majalo pasu-pasu parbagason pardita Enrico dohot Febriani homa Tuhan na patulus sosakap na sida. Marite na majalo pasu-pasu parbagason na sida di tanggal 24 na nengro. Rahutomu na sida di bagasan sada holong ni roha. Asa si sada holong na sida di tonga-tonga ni persari pion na tujuluan nyari. Jala lamar gogo na sida mangula. Doh makubasi di tonga-tonga ni huriam. Losoni tangya kono nami do nangakaruas ni huriam. Terlumobi ma nakujako kami keluarga deki mangundur dohot inang heni losoni amang tota andika dohot feni vita homa Tuhan na mamasumasu na sida gabi ruas na burju na sida di tonga-tonga ni huriam jala totong loa somu na sida say mangulu jala mardalan ho Bartolomo ni roham jala pasu-pasumu nang rumah tangga na sida losong ni nang aka ulaon. Losong ni pasato nami do toho nang di anak ni huriam na roruas parguru di bagasan sadarion keluarga Brian dohot inanami Kristina. Homa Tuhan nama jakon na sida. Urupamu na sida lam takas manadaho, lam takas makanguluhon hatam. Jala loa somu manasida gabi ruas na marsitutu makaposiho makaburjuhon lomoni roham tujuluan nyari. Pasu-pasu nasida. Pasu-pasu nang saluhut akan nasinakapan ni roha nasida tujuluan nyari. Jala bui tumibuna dicakon gabi ruas nagok di tonga-tonga ni huriam hakabipi Makassarun. Di batama nami losong ni pasaton nami do tuho nang ruas ni huriam na pida sian huriaon tu hurian ay paru inang nyonya stanggang boru si hombing inang nyonya sinaga boru raja gupok tu hodo na sida pasaton nami hasa totong maho na mangurupi na sida di hurian ay paru loa somu na sida di bagasan las ni roha mangulu di tonga-tonga ni huria talungobi di hatuan na sida sai tio pomu jala totong urupamu nasida marsi hohot mangulu ho Bartolomo ni roham. Di batama nami losoni tangya kono nami do nang di ruas ni huriam di sakap nanay patupa pa di diyon na badia ukap roha pikiran niya kanatoras mabunak kay nakon na tu pa di diyon na badia tu akaari na nangro.
Di batama namin losoni nang rencana ulaw na nang sipatupao di tonga-tonga ni Huriam. Di pertangyangan tukoma Tuhan na ro di tonga-tonga ni pertangyangan ni. Asa marparbue Tuhan pertangyangan na hupatu pahami. Lam mangajari hami, lam mga tusi hatam. Jala lam marsitutu hami rak martangiang tu humangido pasu-pasum. Dia ketangiang nami di tangiang ni wilayah. Doh disudi tahe pangiduan nami tu adu pamuna badiai. Jala di bagasat tikyo petangnya kono nami do nang dia ka rencana na sipatu pauna perrapotan ni panitia pesta di pos pelayanan. Uka prohanami na terlibat di bagasan kepanitianya. Sesudi hami Tuhan marsitutu mamikiri dia manamuli na dumenggan na sipatu paun nami tahu hada dengkat di tonga-tonga ni Huriam gabilas ni rohe di ruas ni Huriam jala pamujion nami diho. Laos di bagasat tikion hujako kami do ya nakon ni Huriam namar praktek mandiri. Saya homa na mangurupi na sida ang gayat marhite praktek mandiri na sida lam tau na sida mangulaw-ulaw di tonga-tonga ni Huriam molo luasom mututik kinaneng roga biya kana posom na sida marhite dung dibulus pendidikan teologia manang sekolah perdita. Pos dorhanami Tuhan molo terdim di porbadia mangurupi na sida bodo marperbue ulau na sida bodo marperbue nang persiajaran na sida. Lasoni nang di aka keluarga terlumobi yamanami na di bagasan persahiton secara khusus nyonya simatupang bor simanjuntak nyonya Banjarnahor bor manulang nona Parulian bor Pasaribu amang ahaman nurung nyonya Nebahu bor Pasaribu nyonya Sitanggang bor Utabarat nyonya Gultom bor Pardiri nyonya Sitorus bor Pajaitan nyonya Silitonga bor Samosir nyonya Simanjuntak bor Siahan amang Dr. Peta Pubulun, nyonya Utagalung Buru Tabarat, nyonya si Yanipar Buru Pasaribu, Tiofani Marpaung, Tiofano Marpaung, Eliora Joyce Buru Sikalinging. Do mungkin gudang na sogar kami na tongod di bagasa persahiton naing di tonga ni bagasna, di rumah sakit, do mungkin di buah-buahan sahit. Tungtuhodo Tuhan Panginoon nami. Asa tung lehonomu hai paso di nasida jamaom pamatang nasida asa bui margogo do pinasida Tuhan mangula ulon na margogo nasida dia kaparsauran na terlumobi nang dia kaparsauran namin di tonga-tonga ni Huriam lo mamuji do pasangapoko tamu na badiay masay to tong mamasu-masu nasida pasu-pasomo akau na pinakena pasu-pasomo si panganon na pasu-pasomo akan na marawat nasida asa marhite siya ni lam takas di lala nasida hagugondo tuasom natuk mga leon hai pason di hami saluhut na. Losoni nang diaka na marulang tahun di bagasan mingguon tuhodo pasaton namin nasida. Asa setotong matuhan lehonom mulas ni roha dohot hai pason di nasida. Lam tabamu gajang ni umur 7 nyari. Jala lam tabamu pasu-pasum di nasida. Pasu-pasu na maragami di nasa pangulun na sida sa iklam di tada na sida dengan nibasam do pasu-pasum na si pahutihut pangulun na sida bi. Losoni nang dia kana marulang tahun di pernikahan sa ilam tabamu Tuhan las ni roh ada kebahagiaan asa rumah tangga na marlas ni roh na sida 7 nyari. Di pertama nami losoni pasaton nami do 7 nang dia karuas ni Huriam na mamilihon pilihan na tuadupamu. Sai homa Tuhan naman cakoni. Jala pasu-pasumu nasidak kana sitotong manada asini roham nang jinalona. Jala dipilih to. Masalah martaba-taba pasu-pasu dok las ni roha di nasida. Lausoni la martaba-taba nang las ni roha nasida mamilihon pilihan na tuwa dopamu na baliyay. Atonggo di homa hami pasu-pasu hami jala urasi hami siyan na sadusa do pangalasyon nami. Aso nang talaba pasu-pasu na sapastomu di hami. Di bagasan Kristus Yesus tangihon cara lo mapangidon na. Amin. Tapuji Tuhan marhite desian nomor 487 ayat 1 seterusnya hut papungu pilihan paduahun.
pasahat mapilian at papungunto do pan di bata matang yang mahita. Adi di bata manamin adi banua gijang hodo haroroan ni salot silileon na denggan dot nasa libasan na mauliutus. Upasat tami masyanan nilion mito hami pilian nami tuho sa ijala magkabiwap na hutus di julum paso-paso may jala ramoti aso para siya kami pilianon pati bulon hara jomo di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim aslam tada hami gudang ni silion-leon mito hami aslam girgir hami madok mulyati tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sa pinurbadia magwarmo sa Roma harajon sa saut malamani roham di bano tongon son na di bano gija lehon mato hamis daro na uluan siya pari sa samadusa nami son panisa nami di dosa ni dongan na mardosa to hami unak kami tugihon to pangunjunan palua mahami isiyan pangagong ay modo pasu-pasu siang Tuhan di bata mata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Di sondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaron madamena tu todim. Mudari
nudarni Tuhan baik Sai hamonangan si jaloni Inor moni Mundari tu paluawan Mundari Punago toko bonoy Olan nudarni Jesus Ay naing malua hosian dosang Gogo